Helo, siwmai. Mae'n ddydd gwyl dewi ac felly mwyn am meddwl un peth. Bod ni'n ôl yn dathlu popeth sydd yn dda am Gymru. O'n i'n meddwl fydden ni'n cael look ar TikToks Cymru eto, ond gyda twist y tro yma. Dwi am geisio coginio cwbl o bicau ar y man. Ewn ni straight mewn i'r fideo a cael look ar y TikTok gynta. Barry, what the hell is this nonsense music I'm hearing? I'm sorry, Mr. DJ. I haven't seen this nonsense off. Sorry to bother you, sir. What music would you like then? Get this party started, shall we, Barry? Mae hwn am fod yn fideo dda, achos mae gen ni sosban fach reit ar y dechrau. Mae hwnna'n wir, dyw pobl o tu allan i Gymru ddim yn gwybod be maen nhw'n colli mas ar gyda sosban fach. Nhw jyst ddim wedi cael y pleser. Dyna ddechreuad da iawn i'r TikToks gyda bach o sosban fach. Ymlaen ar fideo nesa. Apparently, mae'r TikTok nesa yn sôn am pethau mae pawb o Gymru yn gallu uniaethu gyda. Gen i weld. Something that all the Welsh can relate to. Number 1. There is no such thing as mum, there is only mam. Number 2. It's not a hug, it's a cwtch. Number 3. Sosban fach is a banger. Sosban fach is a banger. Mae'r boi yn gwybod beth mae'n siarad am. Mae'r TikToks yma yn parhau i fod yn dda iawn. A syth ymlaen i'r un nesa nawr. Mae'r TikTok yma yn dathlu prydferthwch Cymru. A'r teitl yw Road Tripping Through Wales. Mae'r TikTok yna'n dweud popeth sydd angen i chi wybod, a gan bod ni yn stuck yn ein tai ni yn anffodus, a falle gawn ni ddim mynd ar wyliau yn yr haf, wel, o leia ni'n byw yng Nghymru, a gallwn ni fynd nawr i weld y llefydd yn y fideo yma. Pa fideo gwell i wylio ar ddydd gwyl dewi na fideo fel yma yn dathlu prydferthwch Cymru. Debatable. Ydy e'n peth gwael i wisgo het daffodil ar ddwrnod gêm, neu dwi jyst yn dangos bod chi'n barod am y gêm? Nawr, ond lot o bethau dwi'n cytuno dy fyna. Y ragbrofion cynnar, y cyfrifoldebau, chi'n trial cael gwared o reina, ond cwestiwn fi yw, pwy yw Uncle Arthur? All rhywun please roi gwybod i fi pwy yw Uncle Arthur? Diolch. Dyma'r fideo sy'n mynd i ddangos i fi sut i wneud picer y man. Coni off. Bach o Tom Jones hefyd. Hwna'n wneud y TikTok hyd yn oed yn well. It's not unusual to be loved by anyone. It's not unusual to have fun with anyone. Credu fi lle neud e. Mae'n edrych bach yn anodd. Na i roi go arni a gweld siw mae'n mynd. Coni off. Nawr, siwmai, dwi'n ôl yn y gegin eto am yr ail fideo in a row. Dwi'n gwybod sy'n peth da, ond dyn ni am cael go yn neud picer y man. Dwi byth yn neud o'r blaen, felly gawn ni weld siw mae'n mynd. Nawr, chi fod mesur lot o hwn mas, ond dwi'n credu byddai'n gallu geso. Wel, ewn ni ffind o mas os ni gallu ar y diwedd. Blawd 225 gram. Bach mwy. Mae angen 85 gram siwgr caster. Dwi'n ein nes fan hyn. 110 gram o fenyn. Wy wedi ei beatio. Dwi'n methu wneud y siarad a'r coginio yr un pryd. Mae fe bach yn rhy gymleth. Dyma pryd mae fe'n mynd bach yn disgusting nawr. Mae fe bach yn messy. Dwi ddim quite yn gwybod os dwi'n wneud hwn yn iawn. Dyma beth sydd fi mor belled. Nawr i weld os ysdyn ni rolling pin. Dwi'n ffind o mas bod ni ddim rolling pin yn y fflap.
Dyma be maen nhw'n edrych fel cyn yn mynd mewn. Ond gewn ni weld shwt mae'n edrych ar ôl. Ddim yn edrych yn gret nawr, ond gewn ni weld. Drum roll, please. Sorry, ond am rywun sydd ddim yn cwcan, hwnna yn good effort, dwi'n credu. Falle bod yn swnio bach yn biased, ond dyma'r pigen y man gore i fi beth i tastio. Dwi fel arfer yn reitio TikToks, ond tro yma dwi'n mynd i reitio cwcan fi. 1 ar 10 allan o 10 i cwcan fi. Beth am i chi gael go yn neud pigen y man a gyrwch nhw mewn i ni. Felly, diolch yn fawr am wylio. Gobeithio wnaethoch chi fwynhau y fideo. Newch yn siŵr eich bod chi'n gwasgu'r botwm hoffi isod, a newch yn siŵr eich bod chi'n tanysgrifio i'r sianel mwyn cadw up to date beth sy'n digwydd yma yn PopT. A gobeithio eich chi'n cael dydd gwyl dewi hapus iawn. Tan y tro nesa. Ta-ra!